Kabiri, gatatu, ndani. Shore azwi ku izina rya Sharifa. Aya n'amaserire ya Gahwama bambaye impuzu zitukura na Mugongo bambaye impuzu z'umuhondo, bariko batana mu mitwe mu rukino rw'umupira w'amaguru rwuguruye ihiganwa Gahwama Cup kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 20 Ruheshi umwaka wa 2026, nk'uko tubishikirizwa na Dieudonné Hakizimana, umukuru wa quartier Gahwama, zone Rubirizi, komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura, yuguruye izo nkino ari kumwe nabo bafashanya. Aratubwira intumbero y'iryo higanwa batanguje. Ni ihiganwa ry'amaserire agize quartier Gahwama mu ntumbero yo kuba hafi urwaruka, kuko urwaruka mu gihe c'ici barakunda gusamara cane. Twatunganije zino nkino kugira ngo urwaruka tugire umwanya wo kurunywanisha. Hama izi nkino ikindi zifasha, hariho ababa baba muri quartier imwe mugabo ugasanga ntibazinanye kandi bose baba hamwe. Rero twaraziteguye ku civugo kivuga kiti: "Twese tuje hamwe twubake quartier yacu ya Gahwama biciye mu nkino." Agahamagarira abenegihugu bose kuja hamwe mu maserire atandukanye nk'uko basangiye izo nkino. Ubutumwa twoha abene quartier Gahwama, cane cane urwaruka, ni ukuja hamwe muri ibi bijanye n'inkino, ariko kandi tukabahimiriza gukora imirimo y'umwe umwe wese kugira ngo yiteze imbere, ndetse bakaja no hamwe mu mashirahamwe, mu maserire atandukanye. Uku baba basangiye izi nkino, bagaca bongera bagasangira n'amashirahamwe yo kwiteza imbere. Ubwo butumwa rero turabubaha kandi tukanabubigisha cane kugira ngo impande y'izi nkino bariko barakina habeho n'ibindi bikorwa vyo kwiteza imbere. Tukaca tuboneraho n'akaryo ko kubigisha ko hariko harakina ekipe zibiri, ni ngombwa havemwo iyirusha iyindi, mugabo bidasigura ngo zatsindanye, kuko uno munsi imwe irayirusha iyindi, nayo ikazorusha iyindi ejo, ugasanga navyo birafise ico bibafasha. Iryo higanwa rero rikazohuza amaserire 8 kuri 11 zigize iyo quartier, kuko hariho serire zagiye hamwe zikagira umugwi. Urukino rero rwarangiye ku ntsinzi ya serire Gahwama, aho yatsinze ibitsindo 4-2 vya serire Mugongo. Uwiteka.